Tangkas do huboto na mangolu do sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk, jala Ia malangke hulingkuling on, jala malua ahu sian simuk pardagingon. Idaonku ma Debata na manompa dohot na manobus ahu, Ibana hatuaonku. Ale sintua Guru Walter Harianja, sian tano do parmulaan ni dagingmu. Ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon jala na pangoluhon ho, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Mauliate hudok hami tu Ho, marningot sude angka denggan ni basam, angka naung nilehonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Sai ramoti jala togutogu ma hami be, pinomparna ro di sude sisolhotna, asa lam sada rohanami mangihuthon Ho, jala tongtong di bagasan las ni roha, paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Lehon ma Tondim dohot hatam manogunogu hami, asa diramoti daging dohot tondinami di na mamolus rura ni linggoman ni hamatean on, asa sahat hami tu hangoluan na saleleng ni lelengna, na pinaradem marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Hehe do, laos endehon ma. Hehe do, muse gomanganhon sian hanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Rap ma hita martangiang, i ma tangiang hatopanta i. Sesa ma dosanami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Ia, pinasahat ma tingki tu keluarga laho mandabu tano, sisolhot nang hali-hali mardongan hata ni Debata. Amen.